Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit takutilerparput. Ukiuleqaagut, taartaleqaagut, Issittormiuusugullu unnummut kialaammut pilaassaagut, tassa Kalaallit Nunaanniit nunarsuarput qivialaassallutigu. Tamatumuuna pulaartoraakka Michaela aammalu Mala tikilluangaaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik tassa nunarsuatsinni angalangaatsiarnikuuvusi. Ima, qanoruna sivisutigisumik angalasusi? Qaammatit 13 missaanni angalavugut, ukioq ataaseq qaangilaarlugu. Tassa Kalaallit Nunaat qimaqqavoq. Ja, imaattoq, nunanut ukua suut tikissimagissi, suminngaanniit aallartippisi, Michaela? Danmarkimi aallartippugut. Danmarkimukaratta nalullutigu sumukassanerluta. Taava Danmarkiminngaanniit qimussiutserluta aallartippugut qaammatit pingasut Europami. Taava Europaminngaanniit Sydamerikamut ingerlaqqippugut. Taava Sydamerikami angalariarluta Caribiamut, Centralamerikaartugaat. Taava tassanngaanniit Afrika eqqaani qeqertamukariarluta Asiamut ingerlaqqippugut. Aa. Mala, taamatut soorlu tusaagiga oqartusi piareersagaanikuunngilaq angalanissarsi. Ja, allatorluinnaq pilersaaraluaratta, eqqarsaqqaaraluaratta siullermik ukioq ataaseq Australialiorniarluta suliartugut taava taamatut misigisassarsioriartorniarluta. Kisianni suna tamaat allanngoriasaarami taava Danmarkiliareerluta soorlu periarfissaqaruloorluta sukuippassuarnik, kisianni imatut pilersaaruteqanngivilluta. Aa. Imaattoq, taava, qanoruna aalajangertusi taamatut nunatsinninngaanniit angalariataarniarlusi? Uanga sinnattoriuaannarnikuuakka angalanissaq. Taavalu qatanngutikka aamma sprogskolernikuu nunani allani. Ataatagalu angalasartorujussuulluni. Taava angalarusussuarama. Taava inukisima angalassamaaraluarama katersillunga. Taava Malalu naapikkatta. Taava katerseqataalerami. Nalunarput pillugit. Imaalluta angalaqataanngikkuni oori affaat taakku katersukkani tigunassavai. Immaqaluunniit angalaqataaginnarumaarpoq. Taava piffissaq kingulleq ila ukiup affaannanngortoq cirka. Aallarnissatsinnut. Ilaassaanga. Ilaassaanga. Qaa. Taava qanoq piareersarpisi soorlu aningaasatigut, qanoq piareersarpisiuk angalanissarsi? Soorunalimi pisatsiliorpugut soorlu akissarsigaangat toqqorsisuaannarluta. Taavalu sipaakujuttarluta assigiinngitsutigut soorlu immaqa festit imaluunniit arlaannik pitaartuinnaavinnat kisianni oori sinaani ilillattaaginnaavillugu. Taavalu aallaliivinnitsinni pigisagut tamavimmik tunillugit. Pigisassat tamaviisa tunisimagisat. Tamaviisa. Biilit, atisat, pequtit, sukujup suna tamaat. Ukiorsiutit. Tamarmik. Taava suut taarutiveqqallusi tassa aallarpusi. Ja. Aa. Qanoq ippa ilissinnut taamatut, ila suut taarutiveriarlusi, ila ilaatigut oqartarput, tassani toqqissisimasumik inuit anguniagarisarpaat soorlu illoqarneq, biileqarneq, ila taakkulu annertusigalugit. Ilissi tamaviisa iperariarlugit aallarpusi. Qanoq ippa misigissutsikkulluunniit? Iluaq. Iluaq, ilumoortumik iluarsuaq. Taanna kiffaanngissuseq soorlu uagutsinniittut eqqarsaatigisariaqarnanga imaluunniit ernumassutigalugu ilami suuteqarnani uagutsinni. Taava nunarsuarmi susinnaalluniluunniit arlaanniluunniit aamma siusinerumaammat tassa taakaniikkusukkaanni. Tassa taamaaginnarsinnaalluni tassami angerlarfissaqarnani. Iluaq. Taavalu aamma angalanitsinni pigisagut erliginerulerlutigit. Soorlu t-shirtit, putuppata immaqaluunniit cykelerinerminngaanniit uuliaserpat, nå. Soorlu uffa qangaammat iissimasussaallugu taava erlinnarsinerullutik pigisat annaarusunnarunnaarlutik. Soorlu alersi ataaseq tammarpat ajorsuartarluta. Soorlu. Pigisagut taava ila kingulliit erliginerulerlutigit. Naleqarnerulertutut illutik. Assut. Aa. Taava tassa imaappoq taskiliinnarlusi ataatsimik angalavusi. Ja. Taakkua suni imaqarpat, suut pingaarnerpaajuppat? Aveqqaasappagu. Aamma taanna fantartorujussuuvoq eqqarsaatigalugu pisutnitsinni soorlu aajuku pisattatuagut. Soorlu nassarpagu. Soorlu siutereertut ineruja. Kisianni imarisaa soorunalimi atisat, tupeq. Taava tupeq, soveposit, qanoq makku taasarpaat, innangaffik. Ja. Liggunderlag. Ja. Taavalu makku pappiaraatigut dokumentit passikujuit. Qanoq saveeraq sakkunnut ulikkaartoq. Taama aqerluusaasivissivugut immerlutigu, ulortoornissatsinni, illersuutissakujuit. Taama førstehjælp. Nipittartut tamakkukujuit. Førstehjælp. Assigiinngitsunik immerlugu. Ajutoornissatsinnut. Oo, pissanganaq. Taakkualu erniinnannguaq aamma uterfigeqqissavagut. Massakkut filmiliarisimasarsi angalanissinni takulaassavarput. Malakkut filmiliaq takulaariartigu. Takanna. Hvad så? Tassiga skråstreg siaviga. Atilerik. Asuut pikujussuatit skråstreg arlaannik allamik atortagaq. Ilami. Få det bedste ud af det, man har. Uku lederi issiaviniputtarami. Taava niukkagippakka annernermut. Taava tasseralugu kisianni issiavigalugu. Crazy when I see your face, babe. Let's get away, let's go get high. I love the way, baby, you ride. Bring the cameras, we'll take pictures. Let's get fresh, smoking with ya. Dance all night, let's get funky. Pants so white, they call me junkie. I'm living in the 80s, baby. Hop in my DeLorean, the past don't chase me. Try, try, try. I just wanna try until the sun rises. Try, try, try. First mission. Ineqarfissaq. Ineqarfissatta nalaannerusinnaassaaq. Ja, vel. Uiliu, perliliu. Aatsaannguaq alakkagarput siulleq. Too expensive. 60 kroner. Unnuaq ataaseq 20 dollars, taava ima 140-usassaq. Akisuallaarujussuarput. Akisuallaalaaq, taamaammat allamut ujarleq. When I see your face, babe, I'm in my car, going for a ride. I'm in my car, going for a ride. I'm in my car, going for a ride. If you wanna get in touch, you gon' ride by. I'm in my Hello. Hi. How much for a room? How many people? Two people. Two people, you need one bed or two beds? Two beds, I think. Russian market. We found a place. Hello. Happy backpackers. Thank you. And it looks good. Thank you for the help. Thank you so much. Good day. Dollars. Dollars. Thank you so much. Thank you too. Yeah. Ini nummer qassiuna? Ini nummer 106. Oo. Rooftop-eqarluni taannaqa. Unnugu festi. Oo. Paararpoq tappikanaam. Laks. And here we are. Pretty basic room. 70 kroner. Kisianni ajunngippoq. Det er sgu fint. Taavaliuna. Arlaanneriartorutta. Wow, Cambodiami pakatseqarnerani pakatsinngilanga. This is Agent 995. We may have located a place of pizza. Pizzasussaarparput akisuallaarami. Taamaammat back to local food. En ret. 10.000. Eller 2,5 dollar. Taannaqa. Persilikatagu. Arlingaarami isumalulerpunga. Ullormerinikuuvoq. Natsinna. Og klokken er 3 eller sådan noget. Ej, ja. Nukillaarpunga perserpunga. Qasuuvoq. Neriliu. Yeah, free iced tea. Og det er hjemmelavet. Okay. Unguittalersuuvoq. Akeqanngimmat tusarami. Maani elektrikeriulluni nuannerunanngitsoq. Kiappaat. Assut, kuuleriaq. Kuuleriaq, ja. Pisuttuarnissaq massakkut kiappallaarujussuaq. Kingusinne pisuttuassaaq. Kuulissamaarluta, sunaaffa kuulersoorlu. Taakku unammilluni baarini billiardserluni. Ja, isumaqarlunga swimming pool. Kalasserujoq. Fuck, man. Nå. I became so down, so down by the road. Relax. I called your house and heard your dial tone. Whoa. They come as they go, they come as they go, they come as they go. Ja, ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Qanoq ippa takoqqillugu taamatut angalanersi? Maqaasina. Aliana. Una massakkut takusarput, suna naatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaavisiuk, sumiillusi una? Cambodiami illoqarfik anginerpaamik apuulluta. Cambodialiaqqaarluta Thailandimi busserluta. Taava illoqarfik allamut pinikuulluta apuuffissaq ungasigilerlugu. Taava aqaguani ingerlaqqikkatta itiinnaavilluta ullaakkut apuunnerput perlerluta. Illoqarfigujorujussuaq. Assut. Phnom Penh. Tassani angalagassi ukioq ataasiinnilaarlugu imaattoq Europa, Asia, Sydamerika ila, taakkua tikitarpassuasi, qaammatillu taama amerlatigisut qaammatit 13 ilagiiginnaavillusi aappariillusi. Qanoq ippa? Ilikkarpugut. Ilikkarsuarpoq. Suli ilikkarneroqqusi. Soorunalimi piffissaqarpoq soorlu. Perit, taava soorlu. Aqqusineq illuatungaani uanga, illuatungaani Mikael. Qiviassanata. Ilama, ilaanni pisuttarpugut soorlu. Mala taakani pisut uanga uani qiarujoorlugu. Soorlu apuukkusuinnarlu. Nerisassarsiorniariarlu, uffariarlu innarusullugu. Mala oqaluuppanga Perit. Kisianni tassani soorlu. Avissaaqqalaarutta kingusinni soorlu. Qaagi. Nå. Taavalu pissaartarlutik katit. Taa, kaasaqakkit, tassa katillaqaat. Taavalu ilaanni kapeerit. Soorlu qummut ammullu ingerlaannaavittarpoq. Ja. Apeqqutaallu aamma sumiinnerluta. Taava taamatut ilagiiginnaavinnissinni sunartaa unamminarnerpaajuvoq. Taamatut ila avissaaginnarsinnaanngilassi ila. Aqqusineq taamatut ingerlanianni. Sunartaa pikkunarnerpaajusarpa? Ila. Immaqa immitsinnut inissaqartinneq. Soorlu. Soorlu mala uangaluunniit isumalukujukuma ullut arlaat immaqaluunniit aliasullunga arlaannik. Aappaa qiimarujussuarluni itertoq, aappaa annikilliukuulluni itertoq. Taava immitsinnut inissaqartinnissaq, assut, balanceqarnissaq. Taanna immaqa unamminarnerpaajunikuuvoq. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sungiukkiartuaarlutigu. Assut pingaarsuarpoq taanna inissaqarnissaq, assut, aamma namminiulaarnissaq. Taava soorlu mala ulloq arlaat angerlarsimaannarusulluni arlaannik piffissanik atorusukkaa taava aniinnartarpunga taava aamma killormut. Taanna immitsinnut iperartarneq aamma. Ja. Imaattoq aappariinnissinni arlaatigut assigiiffeqarsimassaasi, kisianni aamma assigiinngiffeqarsimassaasi. Suna assigiinngiffiginerpaavisiuk taamatut aappariinnissinni, soorlu kinaassutsikkut? Assigiinngiffipput. Immaqa soqutigisagut. Soorlu uanga ila Indialiarusussuarama assersuutigalugu. Taava imaallunga mediterissaanga imminut suliaralunga asallunga soorlu timiga asassavara soorlu assigiinngitsukujuit ritualit ingerlakkusullu misigerusullugit taava mala soorlu. Anersi Indialiarta. Ikunngaqisa. Aa, ja. Uffami soorlu. Taanna arlaannukarusukkuma mala taakkungarusuttut soorlu. Immaqaluunniit uanga uku ornikkusukkikka taava mala biilit, motorit, assigiinngitsukujuit, aktivitetit assigiinngitsut ornikkusukka. Taava taakku aporfiginerusarpagut. Taava aftalertarluta soorlu. Ullumi uku una misigivitsigu, taava aqagu una. Kisianni iluariloortaa soorlu, uanga immaqa Misiginavianngisat. Aa, misigisarlu killormut soorlu. Akulerullutik taava misigisagut. Nuanniisa. Taava tassani qaammatit 13 angalanissinni. Suna immaqa soorunami angerlarsilaartarsimassaasi imaluunniit suna pikkunarnerpaajunikuuvoq angalanissinni? Immaqa perlertarneq. Perlertarneq. Ja. Ullut ilaanni perlililaartarpugut tassami. Imatut soorunami akissaqartuaannarpugut, taavalu oqartuaannarpoq tigusiffiusinnaasunik. Ja. Kisianni toqqartaratsigu soorlu. Sivisunerussamut angalaneq imaluunniit misilittagut assigiiaannginnerussappata. Taava soorlu. Maannakkut perlililaarutta kingusinnerusukkat nuannisarlu. Soorlu. Ila. Taama. Taanna soorlu. Aallaqqaammut angalanitsinni taanna artornarnerorsuarami. Soorlu Bruxellesimi apuukkatta aanagu. Sumummauna apuuttugut Europami angalalluta. Færømi qimataagatta. Taava unnuiffissaarutigivikkatta. Suna tamaat ulikkaaqqasoq festivaleqarmat. Taava silami siniinnarusunnata hotelimi siniinnarluta. Qaammat siulleq angalanitsinni. Taava qaammat tulliani taamatut inissitseqqissaaratta. Taava aamma imaalluta, nå. Nunami sineqisaq. Taava silami nunami siniinnarluta. Hjemløsitut. Uffa qaammat ataaseq qaangiummik artorsarsuarluta taamaassinnaanata. Taamatut hjemløsitut sinilluni mala qanoq ippa? Kaa unnuk siulleq taamaaqqaaratta Barcelonami apuunnikuulluta unnuakkut. Kinguaattoornikuulluni qimussivitsut. Taava backpackerpassuit aamma allat ilagalugit kinguaattoorulorluta. Apuukkattalu suna tamaat fuldbookeqqasoq. Taava tyrkerit sisamaagunarput ilagalugit. Aalajangerpugut sissami orpiga taanna sininniarluta. Taava sininniaqqaalerluta eqqaamavara uannut taanna soorlu killissaaq qaangerlugu. Aallaqqaammut toqqissisimananga. Taava tassami pissangallunga qanoq issanerlugu. Pisatakka tamarmik innangaffiginiaalallu sovepose matoqqatinnialuusallu. Kisianni aqaguani iteratta soorlu pilluarlunga. Silami sininnikuulluta sissami iterlugu ingerlatiinnaq immami nalukkiiq. Joo. Taava oqarnissitut taamatut aamma tupermik nassataqarpusi, tuperlusi assigiinngitsunik sinittarlusi. Soorlu uagut arlaatigut kalaallit uumasuaqa imaannak arlaannik, ilissi qanoq ippa taamatut, aamma orpippassuarniuna ilaatigut aamma sinissimasusi nunaannarmi tuperlusi. Tassani qanoq ippa? Ajo. Taqqaam tassani ataasimmaa angerlarusunnerpoq siulleq. Benite eqqaani soorlu en økologisk æblefarm. Aha. Taamaattumik unnuigatta nammineq tupitsinni. Taava unnukkut ajortumik suna tamaat aalaalukkami. Suna tamaavia tamaat. Silaannarmil nunamil soorlu suna tamaat. Kia tassani ajo. Kisianni Kia. Piffissap ingerlanerani sulluni tamakku uumasuaqqallu sungiukkiartorpagut. Naggataani soqutaarpiarunnaarlutik. Kisianni qasseriatatamippugut. Soorlu. Centralamerikami frivilliulluta igallunga ullaakkut. Sullitagut ullaakkorsiutiliullugit. Taava takusinnaalerlugu kananittoqartoq. Qiviarlunga aasiassuaq, angisooq, soorlu. Soorlu. Tamakkukuin soorlu suli tatamittarluta kisianni makku uumasuarput sumi tamaani angalaartut sungiullugit. Kisianni angisuut suli ersigalugit. Taava tassani tassa taamaappoq, angerlarsornerpaaffissinniippoq tassani uumasuarakku ippassaq. Ja. Akornanniissinni. Taavalu kiagupiloorneq. Soorlu. Tujormilluni kiagulluni. Angasaaltaan anersaartorusalluni silaannaap minguitsumik. Assut. Ja. Taakku. Taakku erniinnannguaq aamma uterfigeqqissavagut. Aasiit filmiliarersi takulaassavarput. Takanna. Sawadee. Så har vi fået en hytte. Out in nothing. Illuartaratta. Ingasak. Unnuaq ataaseq 80 kroner. It's good. Taava unnuit marluk maaniilerpugut. Jeg har ikke bare dejligt. Jeg har ikke bare dejligt. Scooterissarsiulaariarluta sissamut. Taamaappoq unnuit marluk scooteritalersoq 220 kroner. Maannakkut sissaliaq. Let's go. 100 meter ingerlaat orsuerullu. Juani. Qujanartumik sisuulaaginnarlugu. Maaniluunniit benzin tuniniartaramik. Welcome to the beach. Need to take a break, but hit the gas pedal. You heard me? Morning breath, don't assault me. Cigarettes, I don't smoke 'em off. Need to take me a chill pill, but probably get addicted. Give her an inch, she'll take a mile, but got plenty inches, keep a crooked smile. Grandmama be mad at me. Sunday passed and I was drunk at 7, oh, clock me in, but I'm late. She only get the best of me when I ain't home. I try to pay for it, will you pay for me? Chill master. M&M World Tour har ansat en ny kameramand. Ilinniartitsisua. Qanoq filmiliortarnersoq. Will you be my last time, last time? 'Cause this could be your favorite song. Kiisami sissaa. Ullumi sissaarusukatassa. 'Cause it's been hot, hot as fuck. AKA qilerutikka. Haa, imarmut. Kaakissaaq. Niukkap neqquujornikuugakkit pujangaarmata imaammat soorlu. Imaappugut. Suna. Ukiut 50 piiarnikuupput. Guidemoortuuppannaa. Ilua. Ja, assut. Soorlu ima soorlu. Smooth. Smooth. Guidemoortumik imaappunga. Ai. Kaaqit. Qat uku. Nalukkum quaajusat. Siu, ikung apuus. Nujaas. Imaammat ikeruttorlugu nillorsissamaarlugu. Kiana. Kia, kissarulorlu. Silami kissarneq. Det er nok 35-40 grader i vandet. Ingasak. Taamaammat frugtshakeitulaariarlugu ingerlaqqit allamut. Anersut maani kiappallarput. Luksusproblem. Taa. 40 kilometerimik ima kiappallaarpoq. Sipianngunaasmi. Nuanni kianga. It's not funny. Too hot. On to the next, on to the next one. It's too late to apologize. Aapakaaqaqqammersoq. Una sequmillugu. Anillattoq. Makku tamarmik nakkakaallutik. Aamma nunamut toqarlutik. Allaanngilaq imaattoq. Nuna sajuppallattoq. Tuparrallutik qiviaratik sunaaffa aapakaaq. Inuttaa aapakaaq eqqissiivilluni maanna ingerlarujoorluni. Orpimik qaqerujoorluni. Qimaalli. Taamaammat akerarivaat. What's up, monkey boy? Pillingajak. Kokosimi nassaarama tigunnaq. Taamaammat aapakaaq akerarivaat. Ja. Soorlu uagutsinnut tulukkat. Beach life every day. Ja, ilanngutassiamut qujanaq. Ima, taanna qanoq arlaatigut oqaluttuassartagarput angalanersi una? Una. Ila. Kusanngimmat ila. Ja. Taakkua scooterinik ingerlavusi. Tassani qanoq pisoqarsimasoruna aamma? Ja, scooterinik aallaratta. Thailandimi tassani aatsaavissua scooterilerluta nammineq. Taava puigoratsigu saamerlermik ingerlasussaalluta, talerperlermik ingerlarujoorluta. Qummukajaamik qaqilluta sunaaffa aamma allamajuartoq. Taava aporujussuangajakkit inummut allamut. Ilumoortumik soorlu saneqquteqqatarqatarlu. Assut, ala. Taanna angut kamassuarluni uagut tupassuarluta. Ai. Kalassisaqattaarnersoq. Taava massakkut uunga sanguteriarutsigu, soorlu inuit naapitassat assigiinngitsorpassuupput. Immaqa aamma kulturi assigiinngitsorpassuupput taamatut angalanissinni nunat illoqarfiillu assigiinngitsut tikinnerani. Imaattoq. Ilaqutartaarsimassaasi imaluunniit nalunngisartaarsimassaasi kikkut ilissinnut? Arlalinnik taamatut qanilaartorujussuarmik kammattaarpugut. Immaqa siulleq Paamik Italiami suliartornikuulluta. Nammineq piumassutsimik taama sulilluta. Australiarmiut marluk aappariit naapikkatsigit. Taakku imaattulerlutik, campervan, soorlu imaattoq, Biili illutallit. Kassevogniusaareersuit. Taakkuninnga angalaarujoortut Europami. Taava ikiffigeriasaaratsigit. Sapaatip akunneri arlallit angalaaqatigalugit Italiami. Qaammat ataaseq ilagivagut. Kulloriasaarluta taava orsersortarneq avittarlutigu taavalu igasinnaalluta biilip iluani. Taava igaagut aamma avittarlugit. Taava tamatta, taakku sipaarlutik taamaagut sipaarluta. Oo, splejserluta taamatut. Taava pulasarluta campingpladsinut. Toqqorluta uangalu Malalu, taannalu arnaataa. Tunuani biilisaagoriarlugit toqqorluta. Taava pulagutta kisimiittuusaarluni check-inneruni. Ila inersimasunut akeqarami. Iserneq. Taava iseriarluta, parkererutta, taava tupeqqaqittarlugu biilip tunuani toqqorluta. Taava malugineqassanik taamatut sipaarsuarluta. Akeqanngitsumik iserrattarluta. Ja. Taava tassani sipaarneq taava atorluaanik ingerlatingaatsiarparsi. Angalaanersi takuneruniassammat. Ingammik taanna nammineq piumassutsimik sulisarneq. Ja. Nerisassagut taavalu ineqarfipput taamatut qulakkeertarami. Ja. Taava taakku oorinik atuiffiginagit taanna inuuniarneq. Taavalu taamatut piumassutsimik nammineq suliaqaraangatta ilaqutartaartarluta nutaanik kammattaarluta soorlu. Lokalimi inuuneq misigalugu. Soorlu Italiami frivilligut, tassani nammineq piumassutsimik suligatta. Pastaliorneq ilikkarparput naqqaninngaanniit. Taava taanna anaanartaajusallu. Ja, kisianni Italiarmiumi anaanartaa. Brasiliami aamma ilaqutartaarpugut arlallit. Taavalu Dominikansk Republikimi aamma ilaqutartaapajaarpugut. Taava taamatut ineqarfigalusigit, taava sulisarlusi akissarsiutiginerup kisianni ineqarfigalusigit nerisoqartillusi. Ja. Ja. Imaattoq oqarsinnaapput immaqa tamatta kulturitigut paarlaasseqatigiilluta. Taava tamatta pissarsiaqarluta taamatut. Taavalu taakku arlaannik suliaqarpata taanna soorunami suliaanut ikiorlugit siuarsaaqataarujoorluta. Taavami taamatut soorlu paasigaangamikku Kalaallit Nunaanninngaanneersusi. Qanoq qisuariakkajuttarpat? Inuit amerlanerpaarpaat aatsaat kalaallimik naapitaqarneq. Tamarmik. Taanna. Oqaannarsinnaagulluunniit tamarmik. Taava soorlu tusaamasaalluni, soorlu taamatut oqarsinnaavoq. Sumulluunniit pigaangatta, assersuutigalugu inuusuttut arfiniliulluta uunga ilaquttariinnik pivugut nutaatut. Uku inuusuttut allat soqutiginanikkit uagut imaanneqarluta. Soorlu. Kalaallit, eskimoot. Immikkut pineqaasattarluta. Ilaanni. Assut. Ilaanni ittoornaasattumik. Taava soorlu taaruuli. Taamatut ila pineqaruloorlusi, nutaasutut, alutornartutullu pineqarlusi. Taavalu. Nå, ja, taavalu kalaallit angalaneq ajoramik. Taava angalasarput kisianni ila takussaarpiannginnamik ikikkatta. Joo, tassa taava sinneri nunarsuarmioqatigut takussaanerullutik. Amerlanerugami innuttaasut. Taava angalasut takussaanerullutik. Taava angalanitsinni, taavalu angalaffigisaqattaaratsigit soorlu kalaallit aamma orninneq ajugaat. Taava taamatut inuit tupattarlutik soorlu inoqarami, Kalaallit Nunaat inoqarami. Soorlu qanoq inoqarsinnaava taama issippasitsigisut. Assut, qanoq inuusarpisi? Nunat ilaanni kortimi ilaanni ajorlutik Kalaallit Nunaat. Ja. Soorlu nalunaqarsuaq. Taamalu. Alaaliu. Ja. Massakkut ilanngutassiaq Naatsuarannguaq takulaassavarput. Takanna. Ja, qujan. Sunaana massakkut takkugipput? Inuunikorput. Qaammat ataasinnerlugu inuunikorput. Ja. Qanoq ippa takoqqillugu taamatut? Soorlu. Tamaaniuna susunga. Ingerlatiinnaat uanga aningajallugu. Aappariartupas. Ja. Una Thailandimiilluta qeqertaaqqamik atilik Koh Phangan. Nalunngineqartorujussuuvoq soorlu qaammat ulikkaaraangat festertorujussuartartoq taakani. Kisianni allanik ulikkaarami, qanoq misigisassanik. Taakaniilluta aqqarniarnermut ilinniarfik. Attavigatsigu soorlu amigaateqarnersoq sulisunik. Taama. Imaluunniit ilinniartunik. Taava akueriumatigut inimut tunilluta nerisassagut. Tassami suna tamaat oqaannarsinnaavoq. Taava ingerlaqqileruttorluta. Ja, tassani. Aallaqqilleruttorluta. Ima akineqannginnatta sivisuumik taava tunniutiinnaleruttorluta imaluunniit imaakka orneqitigiit. Ikaniikkunarpoq. Taava taakunngaarutta iseratta jobsamtalertitaariasaaratta. Taava soorlu. Ingerlatii. Aqagu sulilerpusi. Assut. Taava tassani Michaela qangalili aqqartartutut allagartaqarami. Ataatanilu aqqartareernikuullutik. Taava uanga soorlu ataatanilu aqqallattaapput Dominikansk Republikkimiilluta. Uanga soorlu ilaasinnaanngiusalluni. Ajorsuarluni usorunnaruloortarluni. Taava tassunga pigatta periarfissaqalermat. Taavalu iluanaangaarput akeqanngitsumik taamatut allagartartaarluta aqqarsinnaanngorluta. Taava taanna filmiliara, taakaniittarami qallunaatut ateqarpoq hvalhaj. Kalaallisut naluara qanoq ateqarnersoq. Kisianni eqalussuarujussuaq. Ja. Taama kisianni eqqissisimasoq. Aalisakkanik nunarsuarmi anginerpaaq. Taanna pikkunaq, pikkunaq. Ja. Imaassaaq. Ja. Oqarpusi imaattoq ataatama tikissimasoq. Aamma ilaquttassi arlaatigut tikeraarsimagaasi. Ja. Sumiittusiuna ornissimagaasi? Centralamerikami, Dominikansk Republikkimi, aamma aqqartartut suliffeqarfianni aamma sulilluta. Tassani aamma tikikkami ataataga juullisioriartorluni. Uangalu najaga. Ja. Taava juullisioqatigivagut ukiortaarsioqatigillugillu. Taava ingerlaqqippugut juullereersoq ukiortaareersoq februarimi. Januaarimi. Inuuissiortunnguami, januaarip qeqqata missaani. Anaanaga naapippagu Curaçaomi qeqertaaraq Venezuela silatinnguaniit. Ja. Hollandimi ataasattoq. Tassani taava inuuissiortikkiartorpaannga. Kingusinnerusukkut aamma kisianni Jamaicami kammassuarput asa ornippaatigut. Taanna angalanissinni asa kammagilersimasarsi immaqaluunniit qangali nalunngisarsi? Qangali. Nuumminngaanniit nalunngisarput. Maani. Nuummi Jamaicamut tikilluni tikeraarluta. Ja. Okay, nå, taamatut. Nunarsuarmiut allat. Kisianni tassani ilumoortumik Dominikansk Republikkimiilluta naapitaqaratta svenskit pingasut. Festeruttorluta. Taava assut aamma qanoq ikinngutigilersuaratsigit. Tassanngaanniit taava qaammatit pingasut nunat assigiinngitsunik angalaqatigeriasaarpagut. Qanilleriasaarluta. Kakkaak naapitarparpassuarnik ulikkaarpusi. Imaattoq, angalanissinni taamatut soorlu naapittakkasi taakkua. Massakkut suli tusassaqarfigisarpisigit? Qanoq arlaatigut? Tusassaqallattaavugut assigiinngitsut. Piffissaq aamma apeqqutaalluni sumiinnersoq. Angalalluta naapitagut ilai suli angalagamik. Taava ilaalu angerlareerlutik atorfinillutik, inuuneq taanna pulaffigeqqippasillunikku. Taava uku angalasut suli tusassaqarnerusarput. Taava aalajangersimasullu ataffigilivataarnikuusagut taakku tusassaqarfigisarlutigit. Taava aamma amerlasuut tikeraarusukkamitsigut. Taava aftalillattaavugut qaqugu tikissanersut Kalaallit Nunaannut tikeraassanersut. Jee, kaa pissanganaq. Kisianni soorunami taanna soorlu Facebookimi taggerineq imaluunniit eqqaamaviuk una imaluunniit. Ja. Taanna eqqaasaqaraanni. Taava soorunami suli taveqarsuaq. Ja. Okay. Massakkut aasiit filmiliarersut takulaassavarput, kingulliup tullia, takanna. been so free. Oh, wow. So much we're dying for. Never thought I'd find more. I didn't have to, but I'm so glad I found you. Put homies away, take all that's mine to take. I didn't have to, but I'm so glad I found you. Slow down, I want this forever. Live fast and die hard together. Oh, wow. Move with the water I move to. Too high to ever come off of you. Oh, wow. Handicappertuutiga ilaasorissavara scooteriini. Det er da dig, der kan få handicaptillæg. Ja, fordi jeg har dårlige øjne, og det har du ikke. Og du er handicappet. Du er mere lige nu. Du kan ikke engang køre scooter. Handicapperujoq. Marluullusi. Oqaluuserisavut. Apakaajaraq, mikisuaraq. Kutsummut imaattoq pulasinnarluni. Så siger den, så stikker den hånden ud, og så, monkey okay. Taanna saqqittarluni. Nej. Ja, qujan. Sumiittussiuna tassani, kikkunuku ilagigisi? Tassa taanna Koh Phanganimut ingerlanerput suli, tikeqqaaratta, ja, ila, tikeqqaarnerput una. Tassani ilagivagut Mala aappaa. Najaata angutaata Mala. Najat. Taavalu Hansinnarmik atilik HH. Aammaanngaanniit Nuumminngaanniit. Kammalaatigut. Taavalu Nivi. Aa, Nivilu, ja. Tikeqqateriasaarnik. Aa. Kammattaat. Ilumoortumik aatsaat takanani kammagilerluni. Aa, nå. Nivi kammaginnatigu. Taava HH uanga kammagalugu. Oo. Illit kammaginngikkit soorlu. Soorlu tamatta tassaniikkat atarsuaralerluni. Aa. Tikeraarfigiteriataarlusi. Ja, ja. Nuanneruloorsoq. Ataatsimuuleriasaaratta. Assut. HH taanna Thailandiliartoq. Inaluk Malalu aamma angalallutik aallartikkamik. Taava Thailandiliaqqorsuaratsigit. Nå, aamma tassani ukiup affaa sioqqullugu. Italiami naapinnikuusarpoq Australiarmioq. Ja. Martin atilik. Soorlu taakani aamma ilageqqeriasaarluni. Aa. Aamma ornilluta. Kaa nuanneq. Assut. Taamatut taava soorlu angalanissinni, nunat allat assigiinngitsut tikeqattaarnerani, nunarput qiviaraangassiuk eqqarsaatikkulluunniit, qanoq eqqarsaatersorfigisarpisiuk? Uanga qanoq ungasigigisappara angalanitsinni soorlu Kalaallit Nunaanni pisut uannut sunniuteqanngivittarlutik. Nunarigaluarlugumi. Kisianni misigigama taanna tassaniinnanga piffissami tassani, tassami. Iperaqqaasallugu. Immaqa aamma aallartinnata misiginikuugama maani matoqqasumiilaarluni tassami Issittormiullutalu tassami avannaaneeriaratta immaqa aamma. Taama Kalaallit Nunaat qimakkakku maani pisut soqutiginngivillugit. Kisianni iluarluni. Taava arlaatigut soorlu angalanissinni taamatut suna angerlarsissutiginerpaasarnikuuisiuk? Imaluunniit kikkut immaqaluunniit suut? Kalaalimerngit. Uanga kalaaliminigussuartarpunga. Taama taanna video siulleq takutitarput, taanna aalisagorujorujussuaq arfingasoq. Arfiusaq. Taanna uanga takunngilara. Qaammat ataaseq sinnerlugu. Ullut tamaviisa nuisarpoq. Taava kisianni uanga aqqaraangama tarrittarluni. Qimaasarluni. Taava guidiugatta inuppassuit aqqaqatigisaratsigit. Taakku oqarlutik, uangagooq pisuullunga kalaaliugama arfertortarama, mattattortarama, arruneqaat nerisarakkit. Naamasinnaallungagooq qimaasaq. Taanna arfeq. Taava pisuutitaasarlu soorlu. Ullumi takunngikkutta aqqarussi immaqa taanna takunngikkutsigu Michaela pisuutissavarsi, Kalaallit Nunaanninngaanneerpoq, arfertortarpoq, bla, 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 inuk ajortuuvoq. Soorlu taamatut inissinneqartarlunga. Taava taamatut soorlu angalanissinni suna nuna tikitanni immikkoorlusi, Michaela illit suna tikitanni nuannarinerpaarpaaviuk, illit suna ilinnut tulluarnerpaajuva nuna taamatut oqarsinnaagaanni? Ja, immaqa Colombialu Jamaicalu. Taakani immaqa inuit uattulli qiimatigigamik soqutigisaqanngitsigisut soorlu. Soqutigisaqaratta asuli tarferujooq, qaqqaqarluni, kialluni, asanninneq pingaartinneqartoq soorlu. Asuli nuannisarujuuginnartut inuit. Tassani uanga inuit malerujoortarpakka tunuani. Aa, nuannisaqataarujoorlunga. Taakku nunat marluk nuannarinerpaavakka. Uanga isumaqataasariaqarpoq. Uani angalanitsinni. Suli ila takusavut amerlasoorpassuit suli takunngilagut. Kisianni taakku ornitatsinni uanga aamma Colombia assut asannilerfigivara, Jamaicalu. Kisianni aamma imaattoq Dominikansk Republik. Oqarsinnaapput taanna, qanoq, nunarsuarmi sumiiffiup taanna. Taava Caribbean nalaa ingasakkami, ingasaruloorami inooriaaseq eqqissisimanerulluni soorlu ernumassutissaqarnani. Iluaa, ingasak. Taava ingasaallu taanna inuit qiimasuaannarami tunillatsinnaasallu. Ja. Ja. Imaattoq, taakkunani, tassa taakkua nunaappat ilissinnut uterfigeqqikkusunnerpaasasi tikitassinni? Suu. Soorlu. Tassa eqqartuleraluarparput aamma soorlu Colombiamiluunniit hostelimi ammaalluni imaluunniit, ja, illumi illussilluni. Soorlu pisilluniluunniit imaluunniit attartorluni akisunnginnami taakani. Taava periarfissaaruloorluni. Taavalu taanna qaqqaqarnera maanngaanneersuulluni paasinarsisarami qaqqaqanik pingaartiginersoq. Assut. Qaammat pingasunngajaa qaqqa takunikuunagit. Qaqqa nuimmata uanga qiarsuarlunga soorlu. Naa, angalaqqissanngilagut arlaannik qaqqaqanngitsumik soorlu. Europa avannarleq, naa. Pianngunarsisarami qanoq. Assut. Okay, massakkut ilanngutassiaq kingulleq takulaassavarsi. Filmiliarisimasaat takanna. What's up, little homie? Hey. Nu skal vi til marked her i Pattaya i Thailand. Og vi skal med batbussen, før vi kan komme derhen. Batbussen? Så skal vi have batbussen. Åh, vi skal ind i skyggen. Det er bare varmt i dag. Nå ja, vi skal betale dem, eller? Nå ja. Kianissani tamaura. Takupimaassinga. Ja. Det er lige min stil her. Thai-stil. Hvad leder du efter? Jeg mangler ikke noget, men jeg skal bare have noget. Det her, det er min stil. In the middle of the party, bitch, get off me. In the cut, I'm rolling up my broccoli. Gold, gold, gold. And diamonds. And all kinds of treasures. Yeah, I know your baby mama fond of me. Whispered in my ear, she tryna leave with me. Say that I can get that pussy easily. Say that I can hit that shit so easily. Sukujoqarpaat ingasak. Alle mulige underlige ting. Aamma kalaallinut. Football. Eqqumiippaat suut tamaat ulikkaartut atisanik. Uani bøjliinnarsi. I'm OG, y'all new to the game. Sorliit tulluarinerussavakka mala. Men det er ikke så åbent. Finder vi noget? Nej. Nej. Fordi hvid, det er gennemsigtigt, når man har det på. Ninjago. Jensi tammaraluaani. Så har vi fundet den forsvundne dansker i Thailand. I Pattaya. I Pattaya. This money. นั่นไง ว่าแล้ว อ้าว ยังไง อะไรหายหน้านี่ 'Cause we ain't never getting older. We ain't never getting older. Mikisuarallutit, inequnavillutit. Gugu Gaga. ปลุกเสกทำน้ำมนต์ให้กับผู้ที่ต้องการถึงขันน้ำอยู่ Ja, ilanngutassiamut qujan. Qanoq ippa takullugu, Uaasiit? Uaasiit. Nuan. Yes. Ulloq taanna ipigatta, taava omkring 40, 45. 40 grader. Ja, ulloq taanna. Kaak. Taava massakkut tassa maanga utereerpusi, maanga inuunersi ingerlaqqippoq. Immaqaluunniit ullumikkut qanoq inissisimavisi, qanoq ippa uteqqilluni nunatsinnut, taama angalareerluni? Nuanneqaaq, ila. Tassa. Nuann. Pissutigalugu toqqissisimanarnermut angerlarluni ila. Qaammatit 13-it toqqissisimanikuuna tassa. Unnuit tamaasa nalusaratsigu sumi sinissanerluta. Suminerissaagut tussaagut. Taava massakkut siniffeqarluta, nerisassat sumiluunniit pisiareriaannaallugit akissaqarluta. Taava oori isaaginnaavit. Aa, tassa sungiussuaratsigu soorlu ooriutsigu aaviku iseqqittoq. Ukioq ataaseq iseqqittoqannginnami. Tamaannak akissarsiaat soorlu oori isaarujuk. Sussavakka. Naa. Kisianni oqarpusi taanna, imaattoq pisataarutivinnikuullusi uteqqikkasi taava massakkut qanoq ippa? Inuiaat persortorujussuupput soorlu Facebookikkut sunersugut. Piffissaq una aatsaat maannamut tikillugu Michael anaanaani ineqarujoorpugut. Tassami ineqannginnat, pisataqarnat, soqarnat. Taava soorlumi taamaaqqaalaarniartoq Aamma maani inissarsiorneq piuminarnerpaannginnami. Tassa taamaarujoorpugut sipaaqqiutaa. Taavami soorlu maanga massakkut uteqqereerlusi taakkulu angalanissinni, ilissinni qanoq inuttut pissarsiaqarnartigiva taamatut nunarsuaq alla qivialaarlugu? Inuuneq oqissuarput uannut soorlu. Ullormiit ullormut aalajangiisarpunga arlaannik oqigalugit soorlu. Imaakkusukkuma taamaassinnaavunga. Soorlu. Imaassiorusukkuma taamaasiorsinnaavunga. Ajornartorsiutinik inuunerit immernagu immaqaluunniit oqimaaqqutissaarpassuit. Tamakku iperarnikuullugit. Taava ullormiit ullormut soorlu. Uanga imaattuuguma. Taamaaginnarsinnaallunga. Assut misigivara uanga aamma taanna soorlu alloriarnissaq arlaannik suuppalluunniit alloriarnissaq piuminarsinerussuartoq. Ingammik angalanitsinni uanga paaseruloorakka inuuneq tassami qanoq periarfissaqartiginersoq taavalu nammineq naalagaasinnaasut qanoq sumilu soorlu inoorisunnerlutik. Immaqa siullermik taanna qununaqqaarnikuulluni nunarsuaq taamatut ornipiloornissaa. Kisianni taava tappavunga imaluunniit tassami nunarsuarmiinnitsinni paasinarsilluni kaa Iigap utugaanni inuuneq ingasaruloortoq illuatungaani. Piuminarsuarpoq taavalu ilumoortumik soorlu kikkut tamaavimmik sapinngilaat. Inuit tamarmik ilumoortumik tigorusunnartorujussuupput soorlu tassunga inissillugit. Assut ilami alloraanni taava paasinarsissaaq kaa ingasaat. Taavalu puigornartarnermi ingammik imatut ataatsimik ilioriaaseqaraanni taamatut makikkaanni suliartoraanni isumagisassat taava taamatut. Soorlu iserpallaarluni inuuneq ataatsimut. Puigornarluni periarfissaq siunitsinniit. Ja. Taavalu angalareernitta kingorna uteratta. Taanna ateqqittooratsigu. Soorlu ullaakkut iterutta, suliartorutta, igagutta, ilinniakkerutta arlaannik fjernsynerunnaarutta. Taanna ateqqittooratsigu Malalu. Taavalu ila qatsulluta tikinnikuulluta. Kisianni immitsinnut qimanneq ajuleqqalluta sungiusimangaaratsigu suna tamaat Malalu uangalu. Taava aalajangerat ineqatigikkunnaarniarluta misilillugu ulluinnarni taanna nammineq aasiit taanna ulloq atorsinnaallugu nammineq immersorlugu ulloq. Qanoq Ilumoortumik soqarsuaaqqittalerluni. Iluarilaarlugu. Pupartut. Oqaluukkaangat massakkut ilaasoq angajoqqaaminnuppoq uanga anaananniippunga. Pupaarujoorsoq. Sammisariilerneq. Taamatut oqariarisi allaannginnami soorlu. Naluara angalannginnissinni taanna inooriaaseq pigereersimanerisi soorlu. Taassuma kipparissuaqqap iluani immaqaluunniit taamaattussaat sutut isigisatsinnik, soorlu allaanerusumik iliorusaaginnavittusi. Assut. Taanna eqqarsaatigalugu soorlu qanoq oqaaseqarsinnaavisi imaluunniit siunnersuuteqarsinnaavisi Kalaallit Nunaanniittunut taanna angalasimanersi qanorlu ilissinnut pissarsiaqarnartigisoq qanoq arlaatigut oqaaseqarsinnaavisi? Qanorluunniit aqajunnguuminartigigaluarpat. Ja. Tassa go, pissik, aallarsaq, tingeq. Sunaluunniit. Taavalu una soorlu ullaat tamaasa iteraanni. Ullut qanoq atorusuppiuk, ulloq qanoq immerusuppiuk. Illit nammineq naalagaagavit. Assut. Soqartikkusunnerlutit soqassanersoq. Soorlu uanga pingaartittorujussuulernikuuara uanga kisima, uanga. Soorlu. Malaangi immaqaluunniit ilaquttakkaanni tamakkuunnga. Uanga sorusuppunga, uanga sumukarusuppunga soorlu. Assut sila tunianngikkaluarluni kisianni taanna ilumoortumik soorlu. Ilami ataasiaannaq inuusarpugut. Ullut ukuunnaapput, aqagu itissaagut 70-inik ukioqarluta. Ilami ila, ilumoorami. Taava utaqqiisaa suna tamanna immerlugu. Assut. Ingasannerussuaq. Ja. Taavalu Taamatut massakkut maani, taamatut inissisimagallarpusi ila uteqqippusi nunatsinniippusi, Mala massakkut illit suliffeqarputit illillu Michaela. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpisi, angalaqqissamaarpisi? Ilaana. Assut ilimanarpoq kisianni tulliani soorlu immikkut. Imaluunniit arlaannik naaperiasaanngikkut. Ja. Kisianni pilersaarutaavoq soorlumi immikkut. Maannakkut katersorujoor taava apeqqutaalaassaaq susoqarniarnersoq siunissami. Taavalu projektikujuit nammineq ingerlatagut qanoq ingerlanersut. Kisianni apeqquteqanngivittumik angalaqqittuaannassaaq. Taanna illit oqariaravit soorlu immaqa immikkut angalassat. Illit suut nuna tikikkusukkakkit? Uanga qangalili sinnattorusarnikuusara Amerika, kangianiit kitaanut biilerluni angalassallugu. Kisianni soqutigisorujussuusara Japani. Taavalu taanna illoqarfissuat Tokyo. Taakani kultureqarami uanga soqutigisannik. Tamakku alakkarusussuarpakka. Kisianni aamma Afrika, kujataalu avannaalu aamma soqutigilaartorujussuuvoq. Michaela, illimmi? Taamatut kisiat angalassaguit illit suna nuna ornikkusunnaruigit? Sumut angalarusussagaluarpit? Massakkut pilersaarutigallarpara maajimi angutit kalaallit marluk ilagalugit Mount Everestiliarnissaq. Taava qaqinagu qullerpaamut kisianni base campimulluunniit qaqiartuaarlugu. Taava misigilaarlugu aqqutaa, tamakku qaqqasiorneq uanga soqutigisariakka taavalu illoqarfissuarmiinnanga luksurujoornanga arlaannik tarferujoorlunga taanna nuannariga. Qanoq ingasaak. Taava taanna anguniagarigallarparput. Kisianni apeqqutaasorujussuuvoq aamma taamanikkussamut qanoq formigitsiginerluta. Taavalu aningaasat katersugassat katersussavagut. Taava aqqutaa utimut Kangerlussuarmi Sisimiuni pisunniarpugut. Okay. Taava utimut. Ingasaasa. Pisuunna. Ja. Imaattoq siullermik, tassunga aallakaatitsinera naanialissavarput. Qujanarujorujussuaq maani isersimaqatigisinnaagassinnut taavalu oqaluttuarlusi angalasimanissannut. Nuannaartunaqaasi. Assut, illit qujanarujussuaq. Ja. Nuann. Suu, qujan. Maanna aallakaatitsinerput tamaanga naavoq, siullermik aamma pulaartunik qujaqqippunga. Tulliani aallakaatitseqqissaagut novembarip qulingiluaani tamassi unnuk naalluarniarisiuk. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit.